Is buchail mai Aip Cúla4, a bínte crasta a nise agus a ríis. Cúilte bart. Is mai le cúilte gach duine a chur a gaeilge. A ámanna bínte a droblaid margheall ar na rudaí a dhéananse. An bhfuil tú réid an toras scala a mhaire a cúilte? Ursa a bhámaí. Bug na ré a bhám, ursa cúilte. Tá cúilte buaithe faoin toras. Tógann siad an bus go Museum Stair an Dúlra. Tá sceitte mini ar gach duine. Cóil cúilte ursa an múnteár. Tá go leor le feiceáil sa museum.